Chingaki chisukuru chigendererete koigorwa ase etamu ya gatato ase chisukuru chire orobebe rw'ensemo ya Transmara amo na Kisii anene nigo chigendererete korikia omobaro omoke bw'aborokigwa kobwatekana ne chisegi echio chiabeire chikoenekigwa ase orobebe rwa Transmara amo na Kisii. Ibwa. Sijaji. Hawa wanafunzi wetu kuna wale wakubwa wanaenda kupigana na pia kuna wale Wamasai wanasoma hapa wachache hawajaingia shuleni. Tupewe hardship. Kwa mfano kwa sasa ukiangalia walimu wamekuja shuleni wakivaa raba kwa sababu uh, wakati wowote kutoka sasa wanaanza kukimbia kwa sababu ya vita. Chisegi echio nigo chiarentire obwoba ase abamenyi b'ensemo koeboera amagima abo, neyio emagega y'abanto babere gosiria amagima abo, na abande gotigerwa chingoma chimbe. Sasa hata tuko na huzuni jinsi hata hii wakati watoto washafungua shule, tuko na shida, changamoto imetushika. Mboga yetu imeharibikia huko, kila kitu imeharibikia, mahindi imeharibika, biashara pia imeathirika kabisa. Nigo yabeterereti abakonyi b'abakomishona korwa ase ekaunti ya Kisii amo neria ya Narok gokora egeikaro giokorenta omorembe ase ensemo ya Nyabitunwa. Hatutaki watu wakitembea na silaha karibu na mpaka, karibu mita 300. Hatutaki kuona mtu akiwa na silaha yoyote. Tunatoa wito kama wale wazazi hawajaleta watoto walete watoto kwa shule. Hiyo ndio tunahakikishia, hakuna mtu atakuza eh, mtoto ya shule. Boigo aba county commissioner korwa ase ekaunti ya Kisii amo neria ya Narok nigo babete bakwarigania egeikaro ase ensemo ya Nyabitunwa buna enchera eyemo yokobeka omorembe ase barwete egekuro egetindi gochia ase onde bwensi orache kobekwa buyara ase ogotsegeta chisegi ensemo eyio buna nigo arache koimokerigwa egetambo kere egetindi kie richiko. Tumechunguza na tunaendelea kuchunguza na tumejua ya kwamba kuna inciters. Mbona msiwakanye hao vijana mambo ambayo yama ndio natengeneza hapa sio mazuri na haifai hata kidogo. Mbona msikanye hao vijana? Abagaka na abarai korwa chinsemo echio ibere nigo barure okoboria gochia ase abananchi b'ensemo eyio kobwatera koboko omorembe. Sisi tukiongea na vijana watasikia ile yenye ambaye tutasema hapa na wataidhinisha hiyo. Tunakemea kwa sababu kama jamii na viongozi hatuoni sababu ambaye watu wanapigania katika hiyo mpaka. We are one people. We should actually find the common things, for example, sport that unite us than any of these minor things. And we have actually have many friends across the board and marriages and all that. Ginkori ribote ria Getembe, Eriane Doreen Ogembo.